Norok o photo jaga kaham ke nugui mankana khoroksa chala bini yagra sajo hamsama borok aboni debra sajo 20 billion manekai rang. Aroni bisingo nung sudu kaisa simi banchiri manai eba tisawi manai. Nung jodi borino tisakanke rang kibima rohornai rang tisakanke borino kibima rohornai. Nung sabono sakao tisanai comment ke sali. Ngi hinmale nung jodi hamsama borno tisakanke sara bosor theyajak samungkai masanai abono kari nung jodi rang 20 billion tisakanke o rang bai nok tangai bosok bote jotono thansakai chaimano aboni bagai nung decide khaidi sabono tisanai sabono banchirnai hamjama borno da tisanai eba o rang 20 billion abono da tisanai. Tei o question abo kebono chala bori hini samani koge nung jodi bori hinkai nini hamjama chala tola angnai nung chala hinkai nini hamjama bori tola angnai abono ulta kai buji nadi dati papat comment khaidi hamjama da besi kotor eba rang da kotor share khaidi